Ég staður á Húsavík og hérðan ætlum við að hefja hinn svo kallega demantshring. Demantshringurinn liggur sem leið liggur þessar helstu perlur Norðurlands, þær sem ekki eru innifaldar í Norðurstrandarleiðinni. En demantshringurinn við getum byrjað hvort sem hér á Húsavík eða Akureyri og leiðin liggur hér Húsavík, við förum fyrir Tjörnes, við förum inn í Ásbyrgi, við förum upp með Jökulsárgljúfrum, framhjá Hljóðaklettum, við förum í Hólmatungurnar, Dettifoss, upp í Mývatnssveit, njótum náttúrunnar þar og svo aftur niður eftir. Þetta ótrúlega fjölbreytt leið og skemmtileg, eiginlega alveg mögnuð, svo það sé nú sagt. Og í dag, að sjálfsögðu hér á Húsavík, við ætlum að skoða afþreyingu, við ætlum í hvalaskoðun, við ætlum tvisvar í hvalaskoðun. Við ætlum annars vegar á Ribbát og hins vegar ætlum við á gamlan Eikarbát sem eru algjörlega ólíkar upplifanir en hreint út sagt stórkostlegar báðar tvær því ég veit að flóin iðar lífi. Það við nú álítið mig skrítin og ofta gildum ástæðum, en það sem við ætlum að gera núna, ég ætla að fara aftur í hvalaskoðun. Við erum búin að fara á Ribbát í dag sem var einstök upplifun, en við ætlum að fara aftur út á Skjálfandaflóa en nú á Eikarbát og upplifa það svolítið hversu gjör ólíkar þessar upplifunir eru að fara annars vegar á hraskreiðum Ribbát eða gömlum traustum Eikarbát. Þetta algjörlega svartum við. Á bakvið mig, þá erum við að horfa á hnúfubaka. Það eru þrír hnúfubakar hérna í yfirborðinu, ég vona að þið sjáu þið nú hérna á bakvið mig. En það sem er svo einstakt að þeir eru að veiða með tækni sem heitir loftbólunet eða kúlunet. Og það eitthvað sem við sjáum ekki á hverjum degi hér við Ísland. Í raun og veru alveg einstaklega sjaldgæft. Við hérna sjáum að koma upp á bakvið. Þetta er magna, þeir eru þrír að veiða hér saman í hóp. Það svo sannarlega, algjörlega einstakt að skella sér svona út á flóa. Hvað þá tvisvar á dag? Að fara í hvalaskoðun því að við höfum öll hort á sjóinn við Íslendingar en við höfum við farið þarna út, höfum við hort á þessi skrýmsli þarna úti að koma upp og vanda og borða og þetta algjör upplifun að fara svona út og þetta mæli með þessu. Ég mæli svo heilsugar með þessu. Þetta bara svo gaman. Þetta svo fyrir veiðiferð sem gengur rosalega vel. Ég myndi okkur. Algjörlega vent okkar kvæði í kross. Við erum komin inn til landsins, við erum komin frá sjónum og við erum komin inn að Grenjaðarstað hérna fram í Aðaldal. Grenjaðarstaður, einstaklega fallegu torpar í alveg hreint stórfenglegu umhverfi og ég ætla að skoða þennan bæ aðeins betur. We'll be right back.
Ég bara fórna mér fyrir heildina, sjá þau, krakkar. Það þarf einhver að gera þetta. Og þá ekki bara alveg að fórta það sé ég. Eftir þetta dásamlega daginn þá ég kominn í náttstað. Ég kominn á Húsavík Cape Hotel sem stendur hérna ofalí í bænum. Við horfum hér yfir höfnina. Einstakt útsýni, skemmtilegt útsýni. Ég búinn í sjóböðunum. Sjóböðin gerði mig þetta líka unglegan. Við sjáum það að gráa að fara úr skegginu og hárinu og öllu saman. Þetta topp upplifun.